Есышықәса аҵара бзианы изҵо ашкол хәыҷқәа рхы ԥыршәоит аҳҭнықалақь имҩаԥнаго амаҭәартә олимпиадаҿы. Аҵаҩцәа аолимпиада ралахәхара ааӡаратә ҵак ду амоуп, избанзар, аҵараҿы аԥызаразы агәаҳәара рнаҭоит, дыррала аицлабра иаднаԥхьалоит. Сынтәа ақалақь амаҭәартә олимпиада иалахәхоит 100-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Актәи амш азы рхы ԥыршәон аԥшьбатәи, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Дара рыбжьара иҟоуп ҩ-маҭәарк рыла олимпиада иалахәугьы. Ахәыҷқәа даараӡа гәаҳәарыла иазнеиуеит ари аолимпиада. Сара сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа рыдагьы дара арҵаҩцәа. Избанзар, ҳара ҳзын аҵара апроцесс аҿы ари акрызҵазкуа олимпиадоуп, избанзар, ари адырра, маҭәарқәа рыла адырра, уи иадагьы рхәыцра, анаҩс даргьы ашьцыларақәа иашоуп, ари аусқәа дара ашкол аҩнуҵаҟа имаҷымкәа аҵара шықәса ахьынӡацо имҩаԥыргоит, аха иара ари уа аицлабра аҿы егьырҭ ашколқәа рҿынтәи ахәыҷқәа анааилакгьы даараӡа доусы ишкол ашьҭыхра, идырра азыҳәан дара ахәыҷқәа арҵаҩцәагьы иазыҟаҵаны абас иаҳзааргоит аҩбатәи атур. Аҵаҩцәа ақалақьтә амаҭәартә олимпиадахь инеиаанӡа досу рышколқәа рҟны актәи аетап иахысит. Сынтәа аолимпиадаҿы аҵаҩцәа рдыррақәа аадырԥшлоит 10 маҭәарк рыла. Актәи амш азы аолимпиада иалахәу аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рдыррақәа ԥыршәон дара рхатәы аԥсуа, аурыс, аерман бызшәала. Аԥсуа сектор аҿы 50-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа алахәуп. Иааидкыланы аԥсуа секторгьы аурысгьы секторгьы 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа алахәуп. Аҵарадырра бзиа змақәоу, алҵшәа бзиа аазырԥшқәо ахәыҷқәа. Адҵақәа ари ахәыҷқәа ашкол аҿы изхысыз адагьы, џьара ашкол нҭыҵ, акласс нҭыҵтәи аԥхьарақәа рҿоума, ибзианы зхы аазырԥшқәаз. Актәи амш азы аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рдыррақәа аадырԥшуан аҭоурыхи, аматематикеи, абиологиеи, англыз бызшәеи рыла. Аҭоурых азы рхы ԥыршәон 60-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Ишдыру еиԥш, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира сынтәа 30 шықәса ахыҵуеит. Уи инамаданы ирацәоуп ари атема иадҳәалоу адҵақәа. Аҭоурых бзиа ирбоит, ибзианы рҽазыҟарҵоит, ҳақәгәыӷуеит, иаиааиуагь рацәаҩхоит ҳәа. Адҵақәа мариоуп ҳәа шәасҳәар шәысжьоит, адҵақәа мариаӡам, аха ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи азнеишьа хәыҷык еиԥшӡам, избанзар ажәбатәи акласс изхысхьоу макьана ирацәаӡам азы иаҳа аматериал иаҳа имаҷны, адҵақәа иаҳа даҽакала ишьақәгылоуп, 10-тәи ус, аха 11-тәи рызегьы еиуеиԥшым, иаҳа 11-тәи иаҳа инарҭбааны. Аҟәа ақалақь ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада мҩаԥыслоит ҳазҭалаз амчыбжь азгьы. Араҟа аиааира зго анаҩс рхы аладырхәуеит Аԥсны аҵара аминистрра имҩаԥнаго ареспубликатә маҭәартә олимпиада. Уи мҩаԥгахоит ааԥын азы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.